Hello, hello guys. Nan dam ṭha hna maw? October ni 30 zaanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Ei tu zaanglei kan ruah dingmi he thawngpang chia lakah thawngpang ṭha pawl tete kha kan van tel chih te lai. Thawngpang chia lakah thawngpang ṭha ka tim cu zeidah a si ti ahcun sac ralhrang thazaang a ṭhawn cuahmah lio ah PDF Zoland an cawl ve cang. PDF Zoland cu zei phu dah an si ti ahcun Chin Brotherhood chungtel CNO CND pawl rianṭuanṭi an si. Asinain PDF Zoland he annih he dai te a ummi an si i Chinram chaklei Chinram he buaibainak cu an ser ka thei tuk lo. Tutan ah sac ralhrang Chinram lei a ra kaimi sac ralhrang nih an lakmi Mualpi khua in a ra chuakmi le CC karlak ah an kap i cun Tidim lei i a ra chuakmi pawl kha an phomh ve hna timi kha thawngpang kan theih. Thawngpang ṭha ngai kan theih. Chim duhmi cu CB chungtel le CC, CC nih sac ralhrang an doṭi timi kha pakhatnak ah kan ruah te hna lai i an dirhmun tete le sac ralhrang khoika dah an phan cang timi zong kha kan ruah te hna lai. A pahnihnak ah ULA AA Rakhan Damiah ralkap pawl nih tualchung mi an thah hna i arsa sual a kan phawt tiah arsa nih an langhter ve cang. Arsa cu zei phu dah an si tiah cun Rohingya ralkap kha an si. Rakhan AA Chin Damiah biatak te a dohmi pawl kha an si i thil sining a tanglei ka vun langhter te lai. Cun a pathumnak ah vanral ruangah Thantlang peng sianginn vialte khar dih ding in theihternak an tuah. Thantlang Thantlang peng siang khar dih ding in Kalay rian ngeitu hna nih mipi sinah theihternak a van tuah ve cang timi kha thawngpang kan theih i le thil sining kha tuzang lei hi pathum te lawng kan i ruah lai i pakhat hnu pakhat in thil sining kha ka van langhter te lai. E thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe tuah ding ah ka van sawm ve hna timi kha biahmaiṭhi ah van chim chih ka duhmi a si. Okay, si ahcun pakhatnak ka lut hna lai. Pakhatnak cu zeidah kan ruah hna lai ti ahcun tuchun kahdohnak kong kha si lai i thlanglei Kale Kale peng Kale Kabaw le kahdohnak kha cu pehzul si ko i Kalay thawngpang kha cu hei um deuh sehlaw thaizing lei tu kan chim te hna lai i tuzang lei ah kahdohnak hmun kan chim dingmi cu kanmah Chin chaklei Chinram le Laitlang area chungah kahdohnak umnak hmun pawl kha ka van langhter lai. Zahan zan in Mualpi Mualpi le Theizang tikho sehla karlak hrawnghrang ah kahdohnak a chuak. Sac ralhrang le mipi ralkap National Army tel in Chinram cozah CDF, CDM, CDF siin Chinland cozah ralkap PDA Tidim Chinland cozah ralkap National Army CNA Chinland cozah ralkap phu thum i bawm in atu Mualpi ah ummi sac ralhrang pawl kha an ṭhuat hna i an phawm hna. I sac ralhrang pawl kha phu hnih an i ṭhen i Kalay leng rak kaimi phu kha nih thlanglei ah an kah hna. Cun Tidim lei in a ra chuakmi phu kha nih cunglei an kah ve hna i sac ralkap kha a laihrawng an um tikah sac ralhrang pawl tutan an thazaang a ṭhawng, a tam tik i a tam. Cu lawng si lo hriamnam ṭhaṭha an hman tikah an hriamnam pawl a ṭha cu hlan bantuk si lo. Sac ralkap nih an cel ve ti lo i Mualpi khua cu an sau tak chung. Mualpi khua cu an sau tak chung i pe kahdohnak kha pehzul a kal cuahmah. I atu hin kahdohnak umnak hmun hin Theisang Theizang Theizang le Mualpi karlak hin kahdohnak a chuah lio hin si. Theizang le Mualpi karlak hin zei phu le zei phu dah na kap ti ahcun Chinland cozah ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak. Cu ve bantukin Falam sorry Falam si ko Falam le Kai a timi le sac ralhrang pawl le Tidim lei in a ra chuakmi sac ralhrang pawl karlak ah PDF Zoland he kahdohnak a chuak ve. PDF Zoland hi Chin Brotherhood chungtel an si i Cu nizan tiang cu meithal zeihmanh pua ve lo. Dai te an um ko. Asinain tuzing i Tidim lei i a ra chuakmi sac ralhrang pawl cu tunai tein khan PDF Zoland nih an phomh ve cang hna i an kah cang hna timi thawngpang kan theih. The Chinland Information nih live ka thlahnak zong ah ka chim. Cu lawng si loin ca ka ṭialmi zong ah ka chim. Zoland i hngilh ti hlah u, tho cang u ka ti. Tidim ah sac ralhrang thazaang tampi a chap lai. Atutan Kalay le rak kaimi sac ralhrang thazaang a tam caah Tidim le Falam lei an lut lai. CC nih an chei ti lo i. innka an on sual i hnu an sau tak dih hna ahcun mualpi in Theizang, Theizang in Tangin, Tangin in cun Falam le Tidim si cang. Ka chim cang bantukin khan atutan kahdohnak chuahnak hmun pawl hi Kale, Tidim, Falam lampi si. E hmunthum ah kalnak lam a si tikah CC ralkap lawng nih kham awk kha a ṭha ti lo. A ruang cu Chinland cozah ralkap pawl ka chim cang bantukin hmun kip ka kip ah na ṭhek. CDF he CNA he hmun kip ka kip ah na ṭhek. Kale Kabaw cu Handrawadi lei cun Mandaw cun hmundang ka dang ah kahdohnak an kalpi thluahmah cuahmah lio si i thlanglei i Kawlrawn ah ummi an unau pawl an va bawm hna. I Kalaymyo cu a hrampi sac ralhrang thazaang ṭhawnnak pi le caknak hrampi a si caah daithlang awk a ṭha lo i a hrampi bawmh a hau. Chaklei kan kah peng zong i thlanglei ah hrampi kha kan bawng lo ahcun a si kho lomi kha si. I thlanglei he chaklei he kahdohnak kha kalpi tein kha sac ralkap nih khan timhtuah i thlanglei ah sac ralkap ceilak an ṭum. Zali zanga leng an si in ka theih. Cu vialte cu chaklei Laitlang i an ṭum hna i CDF he CNA he thlanglei an unau pawl umnak hmunhma operation an kalpi. I Taingen le Taingen le Mualpi siseh cu Theinzang hrawnghrang ummi CC ralkap hin tluk in cu an tam lo. An tam lo i an thazaang a tam a thazaang a dor sual i an chei ti lo ahcun CC ralkap pawl hnu an tol lai i Falam le Tidim ah khan sac ralhrang kha an lut lai. Sac ralkap nih an kal tak cang hnu ahcun CNO, CNDF le CNO, CNDF le PDF Zoland lo nih kah awk le doh awk an ṭha ti la lo. I atutan PDF Zoland nih sac ralhrang a kah vemi le a do vemi hi a dik bak ka timi si. A dik bak. Tidim khua chung ah luh hnu i thazaang aa chap hnu ahcun kaa har tuk cang lai. Cu Tidim khua chung ah na kah ahcun Tidim khua chung inn le lo pawl a rawk lai i biaknak biaknak biakinn zong bom a thlak lai i mipi zong an tur lai. I chim ka van duhmi cu atu in caan ṭha taktak si. Khua chung ah an luh hlan ah a leng ah lam ah i kah hi a ṭha bikmi si i atutan PDF Zoland thil tuahmi hi ka upat ngai hna i ka respect ngai hna. Atu tiang ah cun CNO CNDF lawng hi a hngil ringmi an si. Chaklei chaklei Chin hriamtlai ah Zoland Chin Brotherhood chungtel Zoland an cawlcang. Zoland nih sac ralhrang an kah ve cang. CC cu cu hlan tein sac ralhrang Kalaymyo le thazaang van i chap timi an theih bak in an ṭum colh i an phawm colh hna. CC cu chim awk um lo, anih cu ai do pengmi le kap pengmi an si. I CNO CNDF chiatnak ka chim duh si loin Chin Brotherhood chiatnak ka chim duhmi si lo i a sining tein thil a kal ning tein ka chimmi si. I atu ah Tidim Tidim pawng ah Zoland nih sac ralhrang an kah ve cang hna i CNO CNDF nih atu tiang ah cun an bawm hna timi thawngpang um lo. An bawm te hna lai maw tiah an bawm te hna lai maw bawm te hna lai lo timi cu ka thei lo. Kale Kale ah rak kaimi sac ralhrang pawl hi Falam ah an lu khawh lonak ding le Tidim ah ralkap thazaang aa chap khawh lonak ding ahcun biatak tein lampi kha kham an hau. Cu ve bantukin Falam khua chung le Tidim khua chungah i kahnak in cun atu tan bantukin lampi ai ka kha a ṭha. Lampi an a kap lai i Kale le rak kaimi pawl thazaang sac ralhrang thazaang dih ahcun Tidim ah sac ralhrang thazaang pawl an chiami le sac ralhrang tampi kha an ra chuak lai. Khua chungah kah hau loin khualeng ah an a kap lai. Khualeng an a kap ahcun ramtang si i ramtang cu Jet fighter nih bomb thlak zong a har deuh i Web nih bomb thlak zong a har deuh i ṭih a nung a nung bikmi cu miapi hriampi lawng kha si. I khuachung kahnak in cu khualeng kah kha a ṭha deuh caah atutan PDF Zoland nih khualeng ah sac ralhrang an kah vemi hna le Tidim khuachung si loin Tidim khualeng ah an kahmi hna le meithal an puah vemi hi an cung ah kei kaa lawm ngai ka upat ngai hna. PDF Zoland hruaitu pawl hi nai zong ah pahnih kan i tong kan hmu hna. An nunzia ai daw ngai, an ṭha. An si nain kan lai nai dang tikah a caan ah kei hen The Chinland Information cu nang ka theih bantukin mi hmai zoh ka hmang lo i a herhmi cu a herh ning bak in ralṭha te a chimmi le aumi ka si caah a dang bantuk ka si lo i mipi du phun i bia chim ka thiam ve lo. A sining thil ka kalpi caah a caan ah Zoland zong an palnak um caan ah ka soisel hna. Zia Chin hriamtlai nan si lo maw ti hna ka ti. Cun nan unau CC ralkap nih ral an tuk lio zei nan dai te dai te nan um nan hngilh Ka ti CNO CNDF he Zoland he ka soisel hna i Online chungin ka hro hna. Ka hromi hna le ka soiselmi hna kha ka fuat hna caah si maw? Si hlah. An i hngilhnak in i ṭhang hna sehlaw zeidah an i timmi hi si, zeiruang dah hriam an tlaih timi thei hna sehlaw, hngal hna sehlaw sac rang rak a rak kaimi hi CNO CNDF nih Zoland pawl kha an thluak tlai ti lo, tlai khawh ti lo ding in ral tuk ve cang hna seh ti ka duh caah Tidim khua chung in kahdohnak a chuahnak in cun Tidim khua leng ah kahdohnak a chuahmi hi a ṭha deuh timi kha ka ruah caah Zoland pawl zong khattelei in an ruahnak ahcun ah The Chinland Information ah kan fua a kan doh an ti men lai. The Chinland Information nih Zoland ka doh hna lo. Zeiruang dah ka au i ka hrau hna i online chung ka rak hna. A ruang cu i ṭhang hna seh timi ka duh caah ka hraumi hna le online chung ka rakmi hna si. Mah kuan petla Zoland zong nih nang ka theithiam lai tiah ka ruah i nan hruaitu pawl he zong ah a theimi le a hngalmi ka si. A tang rihmi zong ah CC kan si ah Zoland kan si ah hmunkhat te ah ṭangṭi hna usih law Taingen nih sac ralhrang rak kaimi kan kham a hlan in kan rak kham ṭi bantukin atu zong kham ṭi hna usih law Chin kan Chin Khrih Khrih ah unau kan si bantukin le Chin mi sinak ah Chin mi ah Chin mi ah pumkhat kan si bantukin do ṭi hna usih. Rakhan AA ti pawl cu dami an si Chin dami an si. Kan ram ca ṭhathnemnak zeihmanh an tuah la lo, an chuahpi la lo. Anmah hlawknak cungah caah rian a ṭuanmi si. Rakhan AA khi zoh usih law zakhat chungah 70 khi dothlennak a tuah revolution a kalpi. Sorry, 30 khi revolution a kalpi. Politics lei ah 70% a lutmi si. Politics in dothlen a kalpimi Rakhan an si. Ka chim duhmi cu hmailei ah CC hin tla sual selaw a kuat tang ah an chia dih hna lai nan duh nih nan cawlcang kho lai lo. Nan hriam nan tlaichan le myo hlan nan domi kha pakpalawng si lai. 2008 na ṭhawng si i kum thong le kum riat i myo hlan uknak ṭhalo kha Chinram ah chuak ṭhan ding thotho ka si. Rakhan uknak tang ah nan um lai. Cucaah tutan nan pu AA bia ngei ti loin Zola nan unau CCC he hen rian ṭuan ṭi cang law do ṭi cang u. Zolan zong Brotherhood chungah cun a cak bakmi nan si ve. CDF Mindat le PDF Zolan hi a cak pawl nan si. Chin Brotherhood chungah. A dang pawl khi cu an um ve ko nain khin zei pipa tluk khi an si lo. PDF Zolan le CDF Mindat Brotherhood chungah cu cakmi nan si bantukin mah unau lei panh caan a cu cang i mah unau he timi i hlam caan a cu cang i mah unau raldo ṭi a cu cang. A tang rihmi zongah hmunkhat te raldo i kal ṭi hna usih timi ka chim ka van duh i a donghnak van chim chih ka duhmi cu CC le PDF Zoland hmunkhat te ral do ṭi tinak si lo. Hmun dang veve an do. Hmun dang hmun hnih ah kahdohnak a chuak i Tidim pawng ah PDF Zoland le sac ralhrang an kap i Mualpi le Theisang Theizang karlak ah CC ralkap le sac ralhrang an kap ve. I an dirhmun zeidah law te lai timi cu ka thei lo. An tei hna sile Tidim le Falam an lut kho la lo. An tei hna lo ahcun Tidim le Falam ah sac ralhrang an lut ko lai. CNO CNDF zong nan hngilnak ihkhun cung in khan tho cang u law nan hriamtlai cang u law meithal puah ve cang timi ka chim ko bantuk. Atu ah mi cheukhat nih Falam media nih CNO CNDF nih sac ralhrang an kah hna bai nge ti phun online chawn ṭial li le hrawk lawng te a si. Tu nai te thong ka hlat i ka chawn cang hna. Zoland le sac ralhrang an phomh. CC ralkap chungin phu thum i tel CNA le CDM, CDF Siing le PDA ti i bawm i an phomh ve hna hmun dang ah. E li le hrawk le online chawn catial kha a ṭha lo i hmai a tang rihmi thaizing lei hna aw tuzang lei hna in CNO CNDF nih meithal an puah ve cu CNO CNDF zong nih ral an tuk ve cang timi kha ka van than ve te ko lai. Thil ca sining tein kalpi kha ṭha. A si lomi kha mipi hlennak le kan ṭanmi le kan support mi min ṭhat duh tuk ruangah an tuah lomi hna tuahter ti an si lo ning tiang hna credit ṭha va pek kha hrawkhrol a si. Hrawkhrol ṭanh dawt ruangah an si lo, an min chiatter duh a si. An min chiatter duh ruangah a si. Mipi nih an thei ṭhan tikah nan ṭanmi hna an min nan chiatermi kha nangmah media pakhat ruang khan hriamtlai phu min kha chia. An phu min dihlak in a chia. Cucaah kan kan ralkap hna kan ṭan hna zongah a simi zawn te ah khi ṭan hna u sih law, a simi zawn te ah khi thazaang pe thiam hna u sih law, an palhnak zawn te ah cun ka zawn te nan palh nan rem hau timi te zong kha ti pah hna u sih. A cu si loin Ṭih thlor in ṭih hei ti. Ṭan a si lomi zong ṭan credit ṭha pek timi zong kha ngol hna usih timi ka chim ka van duh. Anyway, zei si poah ah Zoland le CC nih SAC ralhrang biatak te an phawm cuahmah lio hna si caah thlacam zong bawm hna usih timi kha chimchih ka van duhmi si. Okay, ka lei Tidim peng ka donnak cu kha vial siseh law a pahnihnak ka lut hna lai. A pahnihnak cu ULA AA ralkap pawl nih tualchung mi an thah hna i arsa sual a kan phawt tiah arsa nih an chim ve cang. Arsa cu Rohingya ralkap an si i ULA AA cu Rakhan ralkap Chin damiah Chinram a fir cuahmah mi an si. CBM pu le kha thil sinak tang lai kan van zau tawn hna lai. Arakan Rohingya Salvation Army arsa a lim hang zawter duh le a min chiatter duh ruangah India, Nepal le Bangladesh ram i a thlithup in a lutchuakmi Arakan ralkap ULA ralkap pawl nih tualchung mi nifatin an thah hna. An thah hna i ralkap phung an bur hnu ah arsa hriamtlai Rohingya ralkap hriamtlai pawl sual a kan phawt i ramkip hruaitu hna sinah a dik lo ning in thawng an thanh, tiah Arakan Rohingya Salvation Army ARSA a dir kum kua tlin ni camtuak 2025 October 26 ah Arakan Rohingya Salvation Army ARSA nih an chim i mipi sinah an langhter. Rohingya hriamtlai phu ARSA cu Rakhine ramkulh chung i a ummi Rohingya Hindu, Rakhine, MRO, Khimi, Dainet, Marma le Chakma miphun hna nih zalawnnak an hmu i an covo an tinco khawhnak ding le daite hmunkhat te ah an ṭhutdir khawhnak ding caah dirmi phu a si, tiah Rohingya Salvation Army ARSA nih an langhter. ARSA le ULA, ULA AA karlak ah kahdohnak a chuah lengmang na a chuak lengmang nain ULA AA nih an ralkap pawl he si loin tualchungmi an nunnak a liammi le hliamhma a tuarmi kong lawngte an thanh i a dik lo ning in ARSA hriamtlai phu a kan mawhchiat kong le a kan dohkal kong an thanmi pawl hmuh lengmang a si tiah ARSA lei nih an langhter. ARSA hriamtlai phu nih hin zeitik hmanh ah tualchungmi kan tlai bal hna lo i tualchungmi hna cungah thahnawnnak le hremnak kan tuah bal lo. Cun atu hnu zongah cu bantuk sualnak cu kan tuah bal lai lo tiah bia kan i kam fawn. Cu pinah ARSA hriamtlai phu kan umnak hmunram chungah hin mizapi zalong tein khualtlawn khawhnak le umkal khawhnak nawl kan i awn hna i ULAA ralkap pawl an umnak pawngkam le hmunram chung tu ahcun khualtlawng le umkalnak in nan i ralring naklai kan i theihter hna tiah Arakan Rohingya Salvation Army ARSA nih cun an chim. Hika zawn te zeidah chim zeiruangah dah Arakan le ARSA karlak buainak kong he pehtlai mipi sinah ka langhter ka than ti ahcun a ruang a um. A ruang cu zeidah a si ti ahcun ARSA he Rakhan AA ca hnahnawk bak an si ve. Tahchun ah van chim selaw Rakhan AA le CB pawl le ZRA CC ca hnahnawk an si bantukin Rakhan ca ARSA hi hnahnawk bak a si ve. Meh Aung Hlan doh loin Arakan tu an doh. A si lomi vialte kha a si lomi zong atu ah ARSA nih caan ṭhatnak cu an chim ve ko nain ARSA hi an sining ka thei pah ve tikah annih zong palnak tampi an ngei ve. Mipi cu thil ṭhalo an tuah ve ko. An hi Muslim an si mi mi pakhat tha vanram a kai ding phun i a ruami khi an si ve. Zeidah chim ka van duh ti ahcun kam hnih kal ah na pumi hi an pahnih i an sual veve ko. Le chim ka zei ruang dah tuzan le mah kong ka van chim ti ahcun ram an cu hmunhma freedom te um le zalong te um khan duh veve. Asinain Rakhan A nih a pe hmunhma a pe duh hna lo. A pe duh hna lo tikah arsa nih an do ve mi hi si. Cu ve bantukin arsa hin Chinland cozah caah hin lam lam pakhat an si ve lam pakhat an si ve ti tikah AA dohnak ding caah hin an si. E Chinram an ra lai kan bawm lai tinak si loin AA hi hna hnokter ngai. AA ralkap an thahmi hna le hna hnokter mi hna khi an tam ngai cang. E zeidah chim ka van duh ti ahcun Rakhan AA tu kan Chinram a fir cuahmah mi le kan Chinram ah dami a ṭuan cuahmah mi hi arsa nih an do ngai ve hna i arsa kut in nun a liammi le hliam a tuarmi an tam ngai cang. E hmailei zongah Rakhan hi ka zoh lengmang tikah MNDAA le TNLA zong nih an phaupian tak cang. Atu a neimi cu PDF cheukhat le CB lawng an si. CB nih ka cun zei ngai cu AA cu an bawm kho la lo i AA a doh cu ma tu Myo Hla zong nih a doh cun Arsa zong nih a doh tikah AA hin ral a ngei ngai i hnahnawhtu a lam a phittu tam ngai an um caah hmailei ah atutan ah a hawile pahnih nih an kaltak cang caah Chinram ah a ummi zong hi amah tein a ram ah hin kir ṭhan te ko lai, doh theng hi a hau te lai ti zong ka ruat lem lo. Keimah ka hmuh ning si cu. Zeiruang dah ka ruah lo ti ahcun minung timi cu phu an dir cio i atu ah CNA, CNA ti si law, CC ti si law, KC3. KC3 cu phu thum, phu thum an si, phu li hrawng an si. Mah, mah phu li nih cun i bawm hna sehlaw tlangcung hriamtlai nih a dang nih an tei an tei hna nak ding lam um lo. E chim ka van duhmi cu atu ah CNA hna cu a herh ah cu bawmtu a ngei. Nain AA te pawl cu a herh ah bawmtu a ngei ti lo. CB le PDF pawl lawng khan si cang. Le CB le PDF nih cun a zei pipa cu an bawm kho lai lo. PDF tam deuh cu NUG tangah um in si. Local PDF cu tlawmte lawng an si. Le NUG tangah PDF le CC ralkap cu a pehtlaimi lawngte an si. KC3 cu raldo ṭi le cawlcang ṭi an si. E Rakhan e kong kan buai ngaimi hi hmailei ah Chinram ah Chinram mi hin kanmah nih dawi theng zong a hau te lai ka ruat lo i amah te a tlau te lai timi kha keimah ka ruah ning le ka hmuh ni si caah tuzang le mah kong kha van langhter chih ka duh i Chin mipi e kong kan thinphang ngai caah khan phan awk hi a um tuk lem lo. Myo Hlan te hna bipi Myo Hlan kan te cu Rakhine cu amah te a tlau ve te ko lai i amah te a umnak hmunpi a kir ṭhan te ko lai tim zong kha van chim chih ka duhmi an si. Kan rian cu kan ralkap tu in thazaang ṭhawnter hna usih law kan ralkap tu cakter hna usih. Kan ralkap ṭhawnnak cu mipi nan si ka ti tawn bantukin mipi nan ṭhawn i nan cak ahcun kan ralkap an ṭhawng lai, an cak lai. An i timmi an tlamtling lai. Nain mipi nan thazaang dah an der ahcun kan ralkap zong an thazaang a der ko lai timi kha pahnihnak van chim chih ka duhmi a si. Okay, donghnak ka lut hna lai. Donghnak a pathumnak ah. A pathumnak cu zeidah a si tiah cun varal ruangah vanlawng ruangah nak si mu atu bomb thlak a tam ca kha Thantlang peng sianginn vialte khar dih ding in theiternak an tuah. Tlai ca tlai ngai. Tuan te an tuah cang men lai ka ti na tu ah tlai ca van tlai ngai i zeiti awk ṭha ṭha ko. Um theiternak an tuahmi kong in pehtlang zeitin dah ka lei ṭuanvo ngeitu hna nih mipi sinah an thanh timi kha rel ka van rel lai i um mipi tu nih khan a ngei ziar thiam ṭung law Chinram tel in Myanmar ram hmun kip ah vanlawng in mi a that cuahmahmi sac nih atu hrawng cu sianginn le fimcawnnak he a pehtlai in vanlawng in bomb a thlak lengmang ruangah Thantlang peng chung sianginn vialte khar dih ding in CDF Thantlang Department of Education nih nizan October 29 ah theihternak an tuah. State Security and Peace Commission SSPC ralkap nih umnak inn le sianginn ah nifatin bomb a thlak ruangah Thantlang peng chung sianginn siang sianghleiruun sianginn sianghleiruun le siang sianghleiruun sianginn ah vialte caan rikhiah um loin khar dih ding in thong kan in thanh hna tiah CDF Thantlang Department Department of Education nih an langhter. October tha hrin zinglei suimilam 10 hrawng ah khan Hakha peng Van Vanha khua sianginn ah sac nih vanlawng in bomb a thlak ruangah kum riat kum riat pa ngakchia le kum 12 nu ngakchia an nunnak a liam i siangcachim panga le siangngakchia 16 hliam an tuar. Sualnak ngei lo tualchung mi siangngakchia le siangcachim cung i sac ralkap tuahsernak a hlei in sianginn ah tim cuammam tein vanlawng in kahdohnak a tuahtu sac ralhrang cu fakpi in dantatnak pek dingah ramkip nih ṭuanvo a ngei tiah Chinram cozah Ministry of Education nih an langhter ve. Eka zong zeidah van chim ka duh ti ahcun ka rel cang ko nain vanlawng he atu a cawlcang ning he atu ai thawk ka lawng si. Ka chim ruang ṭih hlah u. Fimkhur fimkhur hna seh ti ka duh caah a si. Ai thawk ka lawng si. Cu hlan nakin a rami a ra laimi ah hin sac ralhrang nih Chinram tel in Laitlang tel in Kawlram ah bom hi a thlak dih te lai. Cucu mipi zong nan theih cia a si. E chim ka van duhmi cu ralring kan hau, fimkhur kan hau. Kan pengtlang cio ah, kan khua cio ah rian ngeitu hna le ṭuanvo ngeitu hna nih statement cathanh an chuahmi le zul ding phung dan le phung an suaimi le an tuahmi kha zul kho le an mipi mipi le mipi ralkap rianṭuan ṭi khawh i zuam u timi zong kha van chim chih ka duh. Nanmah himnak ding caah le nanmah caah statement le cathanh an chuahmi si i sikan simi le zul ding an tuahmi si nanmah himnak ding ca lawng te a si timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi si. Okay, a si ahcun tuzan le kan ruah khomi cu mah vial siseh law thawngpang thar um seh zing le update tuah khotu kan van zuam ṭhan te lai. Tu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cawnlawmnak tampi kan nei. God bless you all of you.